wawazifumu sinabwe ndi nkhani ndifuna muonere video iyi. Mwamona mnyamata uyuyu ndi mnyamata yomweyu amene alapayo ndi mmodzi. Ndinabwera ndi nkhani ya mnyamatayu ngati chitsanzo. Akuluakulu, china chilichonse chimene mukupanga choyamba kumasogoza Mulungu, ndipo ngati zinthu sizikutheka kumavomereza kuti zinthu sizikutheka, sibwino kumagwiritsa ntchito njira zachidule. Life ndi game, ndipo game imeneyi ngati ukuluza ukuyenera kuvomereza ndi kutsata njira zabwino zowinira. Koma ukambopanga mpikisano lese ukamba kubera, zotsatira zake zimapanga backfire. Chitsanzo, ukupanga pretend like ndiwe Makii ndi wapanga forge signature wabva kwina kwake, akazindikira zoti munthuyu signature wapanga forge, zotsatira zake umaona mavuto feri iwe siwe Makii. Akuluakulu, ndi bwino kumapanga mpikisano ndi wekha wadzulo, osamapanga mpikisano ndi wina wake. Fasi ukudziwa mmene apezera ndalama zake, sukudziwa chimene chinampangisa iyeyo kuti akhale olemera. Ndi ngati ufuna upange mpikisano ndi munthu, uzipanga mpikisano ndi wekha wadzulo. Okay, dzulo ndinapanga chakuti, lero ndipange china chake choposa dzulo. Umene ndi mpikisano wabwino. Osamapanga mpikisano ndi anthu ena ake, zotsatira zake anthu ena amapita ku sataniki pofuna kuwina. Ndiye kuti muziwe ndichi, wina aliyense amene amalowa sataniki samatuluka wabwinobwino, ndipo sataniki imafuna zochuluka, iwe nkumakupasa zochepa. Palibe munthu amene anatuluka kwa bwinobwino. Ena amapenga, ena kuphedwa kumene, ena amangopasa zaka zingapo zokhala ndi moyo kenako apita. Akuluakulu, muchina chilichonse chimene mupanga, khulupirani Mulungu ndipo mukhulupirire nthawi. Timati God and time. Uzikhulupirira Mulungu komanso uzikhulupirira nthawi. Ngati mukufuna mtendere ndi kwa Mulungu yekha. Ngati mufuna chuma chabwino ndi Mulungu yekha, osagwiritsa ntchito njira zachidule. Njira zachidule mathero ake ndi amenewa.